Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара иацаҳҵоит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо адырраҭара. Уажәы ҳара ҳастудиаҿы иҟоуп азеижәтәи Аацытәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу акандидатцәа. Ателехәаԥшцәа ирасҳәарц сҭахуп, ари алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы хәҩык акандидатцәа шыҟоу, ҳара ҳастудиаҿгьы хәҩык акандидатцәа ыҟоуп, даараӡа ҳаигәырӷьоит аӡәгьы дагымхаӡакәа шәахьааз. Бзиала шәаабеит даҽазныкгьы. Уажәы шәхы-шәҵыхәа ааркьаҿны ателехәаԥшцәа ирзеиҭасҳәоит, анаҩсан ҳалагоит ҳдырраҭара актәи ахәҭа. Аҩӡба Алиас Витали-иԥа занааҭла дактиоруп, далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аус иуеит аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра аҿар ртеатр аҿы актиор иаҳасаб ала. Дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара драбуп. Гәынба Дмитри Гьаргь-иԥа далгеит Санкт-Петербургтәи азанааҭ аидгылақәа ргуманитартә университет, аекономист-менеџьер изанааҭ ала. 2012 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны Жәлар Реизара депутатс дыҟоуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара драбуп. Џьениа Витали Шьаадаҭ-иԥа далгеит Аҟәатәи ааглыхратә техникум атехника аргылаҩ изанааҭ ала. Далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра, ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. 2011 шықәса инаркны 15 шықәсанӡа аус иуан Аҷандара ақыҭа хадас, иахьа аполитикатә партиа Аԥсны Акзаара Гәдоуҭатәи аҟәша деиҳабуп. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Оҭырба Асҭамыр Михаил-иԥа далгеит Ставропольтәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт агеограф-абиолог изанааҭ ала. 2005 шықәса инаркны 8 шықәсанӡа аус иуан аекономика азҵаарақәа рзы апрезидент иабжьгаҩс. Иахьа аус иуеит аунитартә наплакы Аԥсны Чаи адиректорс, дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Саҭашәымҵан, Алиас Аҩӡба иҿы ибжьасышьҭ ҳәа сыҟоуп, дҭаацәароуп Алиас, хҩык ахшара драбуп. Аҿар жәбозар акәхап, макьана ҩыџьоуп, аха. Ааи, иахьӡу, афонд азҳара аусура иалагеижьҭеи астимул рымоуп аԥсуаа, бзиала шәаабеит даҽазныкгьы. Уажәы ҳара ҳаԥҟарақәа инарықәыршәаны, аӡәаӡәала шәара шәышгылоу еиԥш, иркьаҿны 2 минуҭк ишәымоу ала, алхыҩцәа. Алиас Аҩӡба. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу. Уи саҭамыз, саҭамыз, исыҵарҳәоит, саҭашәымҵан, ахәбатәи акандидат, Быҭәба Ҟанчобеи Наиб-иԥа далгеит Қарҭтәи асубтропик анхамҩатә институт агроном изанааҭ ала. 1999 шықәса инаркны 3 шықәсанӡа аус иуан анаукақәа ракадемиа иатәу Аҟәатәи аҭҵааратә институт аҿы, иахьа аус иуеит Амшын Еиқәафымца Аҟәатәи араион Ахәԥса алхра аиҳабыс, дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Ҳаҭашәымҵарц ҳшәаҳәоит, избанзар акандидатцәа зегь рымаара иахҟьаны акы агсырхеит. Ҳаҭашәымҵан. Аҩӡба Алиас. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу акандидатцәа. Акыр иаԥсоу Аҷандара, Абӷархықәа, Аацы, Ҟәланырхәа, Ҭасраҟәа, Приморска, Мҵара, зегь раԥхьаӡа иргылан аҭагылазаашьа уахатәи схы иархәаны, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Абри алхратә процесс ҳалагеижьҭеи адгылара сызҭаз, авагылара сызҭаз, ҩызара сзызуаз, сыгәра хыжәгаз, шәыгәрагара саԥсахааит. Сара сзыҳәан ҳаҭыр дууп, иаша азыҳәаны, сгәы иаанагоит исылсыршап ҳәа аҽаԥсатәра. Убри инаҷыданы, ишыжәдыруа еиԥш, март 12 азыҳәан имҩаԥысуеит алхрақәа. Ҳәара аҭахума, ари крызҵазкуа хҭысуп ҳҳәынҭқарра ҿыц аргылараҟны, избанзар ҳполитикатә культура аҩаӡара арҳаракразын акрызҵазкуа хҭысуп, адемократиатә принципқәа рышьаҭақәа рырӷәӷәара азыҳәан акрызҵазкуа хҭысуп. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, зегьы ҳаицҿакны ҳнеины ҳабжьы ҳҭип ҳәа. Апрограмма сазааҭгылан уажәы ара ахәҭаҷқәа рҳәара салагом, акзаҵәык исҳәарц исҭаху. Шәыгәрагара саԥсаханы апарламент аҟны анеира сԥеиԥшхозар, зегь раԥхьаӡа иргыланы апринцип хадақәа схы исырхәарц исҭаху ауаа реилымхроуп, уара утәы, сара стәы ҳәа. Убри инаҷыданы азакәан ақәныҟәара, азакәан аиламгара, насгьы адепутат имандат хыхьчагас акәымкәа, схатә интересқәа рзыҳәаны ашьҭамлара абри хықәкы хадас исымоуп. Алхрақәа дараӡа иуадаҩу процессуп, аҟынтәи адепутат акыс, ақыҭаҟны иалырхуа адепутат, иара ифункциа хада азакәанԥҵара шакәугьы, ҳазҭагылоу аамҭа ишунарбо ала, уи мацара азхаӡом, адепутат ақыҭаҟны иалырхуа дагьцҳаражәҳәаҩны, ианаҭаху иуаажәлар рзыҳәан дагьхәырбӷьыцны, ианаҭаху дагьбџьарны абыс дыҟазароуп, избанзар агәыӷрақәа идырҳәалаӡо дараӡа ирацәоуп. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, иалышәхуа адепутат, шәара агәрагара зышәҭо адепутат, зегьы иреиӷьхо шиакәу, дмаашьаӡыкәагьы аус шиуа. Уаамҭа нҵәеит, Алиас Витали. Иҭабуп. Уалгама, Витали-иԥа? Дмитри Гьаргь-иԥа. Иҭабуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа. Раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху, ҳалхыҩцәа рыԥхьа сара иҭабуп ҳәа ҽазнык исҳәар сҭахуп, хәышықәса раԥхьа агәра исырҭаз аҿы. Сара ибзианы исгәалашәоит, хәышықәса раԥхьа ара ҳгыланы сзыԥхьоз апрограмма. Снеины сҟалар сзыдгылоу азҵаарақәа ҳәа иқәсыргылаз, сара агәра ганы сыҟоуп уи азҵаарақәа, абри ҳара иахьа еидгылоу акандидатцәа уи зегь шадгылоу. Хәышықәса апарламент аусура иааидкыланы иуҳәозар, еиуеиԥшым аполитикатә хҭысқәа рымҩаԥысра хәыҷык аусура иаԥырхагахазаргьы, сара сахәаԥшуеит, аусура цәгьамызт ҳәа. Аха ииашоу ахәшьара зҭо шәара шәоуп, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа. Сара сусураҿы еицыҟаҳҵаз шәареи сареи хәыҷык аусқәа шыҟоугьы, иахьа иҟаҵатәу ақыҭаҿоума, иара ақалақь Аԥсноума даара ишырацәоу, иҟаҳҵаз умбаратәы аҿынӡа иҟоуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп. Сара сусураҿы са сгәы ихынӡаанаго, қыҭала ма политикала уаҩ деиласымхт ҳәа избоит. Ус сгәы иаанагоит, агәыргара соур, ҳаԥхьаҟагьы ус аԥсуара аԥхьа иргыланы убас амаҵ азызуп ҳәа сгәыӷуеит. Убриоуп иааркьаҿны ишәасҳәо, нас егьи абжьара азҵаарақәа ҟалар аҭак ҟаҳҵароуп. Иҭабуп, Витали Шьаадат-иԥа, шәара шәаамҭа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳаҭыр зқәу ҳалхыҩцәа, ҳаҭыр зқәу исывагылоу аҷкәынцәа. Аԥсҭазаараҿы ҳара ҳазнылаз даара амҩа хьанҭоуп, иуадаҩуп. Убри аҟынтәи сара аамҭала аус зуан ауааԥсыра рсоциалтә зинқәа рыхьчара агәыԥ сеиҳабын. Убысҟан абраҟа ирацәаӡаны ауааԥсыра срыцхраахьан, хыҵакырҭа змамыз, убарҭ ҳауаажәлар ақырҭқәа рхаан, ишыжәдыруа еиԥш, абас ирацәаны аџьабаа, аџьамыӷәа рхаргон ҳауаажәлар. Убысҟангьы рыгәҭа салагыланы, адгьылқәа рыҭароума, ҳаҩнқәа идыргылоз, ииашамкәа изыргылоз рацәаҩны иҳаман ақырҭқәа рганахьала. Сара иахьатәи сполитика убыс агәаанагара сымоуп. Анхацәа, иахьа сара сызлоу ақыҭагьы, ақыҭа аганахьалагьы 5 шықәса аус зухьан, абарҭ ҳқыҭақәа иахьа ҳара ҳалхра иаҵанакуа ақыҭақәа рызегьы даара аџьамыӷәа рхаргоит, руадаҩрақәа цәгьахеит, русурақәа ыҟам, рыԥсҭазаара даара ибзиаӡам. Ҳара, сара зегьы схы здызкыло убарҭ иахьатәи ҳанхацәа рыԥсҭазаара еиӷьтәра азыҳәаны ирацәоуп азакәанқәа иԥсахтәу, убарҭ азакәанқәа рганахьала сгәы иаанагоит ирацәаны абарҭ ҳара адепутатрахь ианеиуагьы сывагылоуп ҳәа, ҳқыҭақәа ирҭаху даара ирацәаӡоуп, ҟаҵоу ҳамаӡам, џьароуп ҳазҿу, ҳаибамжьакәаны ҳаԥхьаҟа аус ҳзеицур, раԥхьа иргыланы ҳқыҭақәа шьҭыхтәуп. Убри аполитика аганахьала ирацәаны садгылар сҭахуп, ииашаны ҳқыҭанхамҩа аганахьала. Абриоуп, нас азҵаарақәа ҟалар, иҵегьы ҳаицәажәап. Иҭабуп, ианаамҭаз ихшәыркәшеит, Асҭамыр Михаил-иԥа. Хәылбзиақәа, ателехәаԥшцәа, 19-тәи ҳокруг аҿы 30% инреиҳаны аԥсшәа ззеилымкаауа аерманцәа, аурысцәа ауп. Убри аҟынтә азин сышәҭар, урысшәала исҳәоит иаркьаҿны. Уважаемые избиратели, сегодня наша страна стоит перед очередным этапом своего развития. Один из ответственных этапов развития — это парламентские выборы в Республике Абхазия. Приходите на выборы, голосуйте ответственно. От вашего выбора зависит будущее нашей страны, будущее наших детей. Спасибо. Канчобиа Наиб-иԥа. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу Елеонора Асҭамыр-иԥҳа, хәлабзиақәа, сҩызцәа кандидатцәа, хәлабзиақәа, ҳауаажәлар, ҳауаажәлар ирацәаӡаны џьабаа рбахьеит. Сара ибзиаӡаны издыруеит, избанзар, сара сахьынхо ақыҭаҿы хәыҷыкгьы аџьабаа збахьеит, издыруеит ирыгу, издыруеит иҟаҵатәу иахьа. Арҭ саарыкәхшоуп, реиҳа здыруеит ҳакәӡам ҳәа сара стәала программа исымоу аҿы, иахьа ацхыраа зҭаху ҳанацәа, ҳабацәа, иахьа аибашьцәа зыԥсы нханы иҟоу рҭаҳцәа, убарҭ рызегьы азҿлымҳара раҳҭоуп раԥхьа иргыланы. Убри аныҟаҳамҵа, ҳара иаҳҳәо зегьы иԥшӡахаӡом, ииашангьы ҳхы мҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убарҭ зегьы еиҿкаатәуп, иахьа ирацәоуп, асоциалтәла хәыҷык иаиманшәалам ауаа рацәоуп, ақыҭақәа зегьы иҟоу саарыкәхшоуп, ҳрылсхьеит, ҳаахьеит, уаанӡагьы иаҳдыруан ҳәа, иахьа аргама ҳала иабаратәы иҟоуп, ауаа ҳахьрацәажәо ирҳәо аабоит, ацхыраара аныҟаҳамҵа ақыҭақәа рҿы, ақыҭа аныҟамла аҳәынҭқаррагьы изыҟалаӡом. Убарҭ зегьы азҿлымҳара аҭаны ацхыраарақәа ҟаҳҵаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ҭабуп. Аамҭа шәымоуп иҵегьы. Ҭабуп. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳдырраҭара актәи ахәҭа нҵәеит, 10 секундқәак аԥсшьара, анаҩс иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Хәлыбзиақәа, ҿыц аԥсуа телехәаԥшра аҿы азкыз ҳтелехәаԥшцәа, уажәы ҳара ҳастудиаҿы иҟоуп Аацытәи азеижәтәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа. Ҳара ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭахьы ҳаиасуеит. Нас шәахәаԥшхьазар апрограмма, егьырҭ рықәгыларақәа, уажәы абра иҭоу азҵаарақәа руакы, реиҳа ишәеиҵбу, иаҳа иааигәаны инхо иҭигоит, убри азҵаарала ҳаицәажәоит. Анаҩсан ишәымоуп алшара азҵаарақәа шәара еимыжәдырц. Уаԥхьар ҟалоит, Алиас. Аԥснанефть ацхра азҵаара. Шәара ижәдыруеит, абри азҵаара акыр иалацәажәахьеит, аимак-аиҿак ахылҵхьеит. Дмитри Гьаргь-иԥа ддепутатуп, уи ибзиаӡаны идыруеит. Иара иҟынтә иҳалагар, дышԥазыҟоу абри азҵаара, иахиҳәаауеи? Ишышәҭаху. Ари азҵаара иашаҵәҟьаны шықәсқәак раԥхьа ҳҿы Аԥсны иқәгылеит ус азҵаара, Роснефть иатәу акомпаниа ара аҭҵааратә усқәа мҩаԥыргаратәы, уи амшын аҿы, нас иара адгьыл аҿы. Абарҭ азҵаарақәа рызынгьы апарламент аҿы изныкымкәа-ҩынтәымкәа иара аус мҩаԥызгоз далартәаны аицәажәарақәа ҳаман, аилкаақәа ҳаман. Шаҟа ишәарҭадароу, мамзаргьы иаԥырхагоу, мамзаргьы иазеиӷьу ҳәа. Иахьа уажәраанӡа иҟоу аус аҿы аҭҵаара усуп иҟоу. Абри акомпаниа изҿу шаҟа иҟоу анефть, шаҟа ахаҭара бзиоу, абарҭқәа рызегьы ҭҵааны ианалгалак аамышьҭахьоуп, нас ауп иара агара. Лахьынҵа анырӡбо. Ааи, нас лахьынҵа анырӡбо. Ишәарҭоума, уара ус ухаҭала угәы ишԥаанаго? Сара сгәаанагара избашәарҭам, ашәарҭара амоуп, аха шаҟа ишәарҭоу укапанузар, иахьа Амшын Еиқәа иара абассеинла уахәаԥшуазар, аҳәынҭқаррақәа зегьы аҭҵаара иаҿуп. Иҟоуп иара анефть иахҭыргогьы. Убри аҟынтә сара рызегь ҳгәылацәа иҭыргоны ус иҟалозар, ҳаргьы хымԥада иҭыгатәуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Ашәарҭадара иара иахәҭоу аинструкциа иарбаны, иазгәаҭаны абас имҩаԥганы. Иҭабуп, упозициа еилаҳкааит, Алиас, ухаҵкы, уақәшаҳаҭума, даҽакала уахәаԥшуама? Азҵаара акрызҵазкуа, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳтәыла ресурсла дараӡа ибеиоуп. Адгьыл аҵаҟа иҵәахума, ус шәаԥыџьаԥлома, иумбар залшаӡом. Ҳәара аҭахума, феидалоуп, уахәаԥшуазар, анефть ацхра. Аха ҳара хаҭала ҳабанӡазхиоу ҳәынҭқаррак аҳасабала анефть? Ҳара ҳаҿиашьа ахьыҟои, ҳҳәынҭқарра алшара иамои? Ҳәара аҭахума, џьоукы-џьоукы ирҳәоит, анефть ацхра ҳалагар иаҳа ибеиахоит, иаҳа ауаа хашәалахәы роуеит, аха ҳара ҳкурортқәеи, ҳара, иаҳҳәап, ааглыхратә сектори, абри зегьы еиҿыбааны егьин уахәаԥшуазар, са сыхәҭаахь, сара сызлазыҟоу ала, сара сацәшәоит. Иҭабуп, Витали Шьаадат-иԥа, Шәгәы ишԥаанаго ари азҵаара? Сара абри азҵаара саргьы салацәажәахьан. Сара сгәаанагарала, иара абри анефть ҳәа иахьа ҳа ҳазҿу, ҳара ҳаҟәыҵыр, ақырҭқәа иргоит. Избан акәзар, убри аҩыза анасосқәа рымоуп, абраанӡагьы иааӡо. Абра Жәыргьыҭ илықәдыргылоит, ҳа иҳамҭаӡакәа дара иаханы иргаратәы убри аҩыза атехника ыҟоуп ҳәа саҳахьеит, алшара. Нас изаламгаци аҵхра шәгәы ианаго? Изаламгац, абни ашәҟәы иқәу иахьа аурысқәеи ҳареи ҳабжьара иӡбӡам. Абри ҳарҭ мап анацәаҳклак, дара алагоит. Уи ушьҭан аекологиа аганахьала ҳара иаҳԥырхагахо, дара ирԥырхагахо уи ҳаздырӡом. Аха иара шырго агәра шәсыргоит, избан акәзар, уи сара иҭысҵаауан абри, абарҭ аурысқәакгьы са сҿы иҟан, абри аганахьала аус зуаз, ҳаицәажәон. Ҳара иҟаҳамҵаргьы, ииашаны дара иргоит. Убри аҟынтәи убри иҟанаҵоит, долларк ҳарџь ҟанаҵоит, 3 долларк ҳанаҭоит. Убысгьы иҟоуп, иара изхысҳәаауа. Уи иахьа Дима Гәынба ишиҳәаз еиԥш, иахьеи уаҵәи иуӡбо усӡам. Ари иҵегь алацәажәара аҭахуп, избан акәзар, сара усазҵаауазар, иахьа нас Туапсегьы иҟоуп уи аҩыза, уаагьы амшын аҿы ауаа рыԥсы ршьоит, иҭоуп. Уи иахьа иахьынӡаҳԥырхагоу ыҟазар ҟалап, аха еиҳа иҳахәошәа сгәы иабоит. Иҭабуп, Асҭамыр Михаил-иԥа, игәы иаанагозеи? Ну, что касается добычи нефти, это сказать так. Вы согласны с позицией? Вот я сейчас свою позицию вам выскажу. Сказать вот так черно-белое, хотим или не хотим, это немного, так скажем, неправильно, на мой взгляд. А надо, не надо? И надо, не надо, надо обсудить вообще, кто будет добывать, глубина залегания, экономическая доступность, что это за нефть вообще, объемы нефти, технологии, где будут перерабатывать, и вообще, что это нам даст. Вот после всех вот этих вопросов, там масса еще вопросов, тогда можно сделать правильный вывод, а нужно это или нам. Ну, конечно, если у меня лично спрашивают, конечно, я против добычи нефти, у нас зона рекреационная. А так, на самом деле, без вот основательного изучения данного вопроса говорить о том, что можно добывать или нельзя, ну, это Иҭабуп, неправильно. Қанчобе Наиб-иԥа, позициа. Сара сшахәаԥшуа убас ауп, ашәарҭадара ҳара ҳкурорт иҳамоугьы, ҳара ҳаекологиа ԥырхаганы иҟалозар, сара сгәы иаанагоит иаԥсаӡам ҳәа. Насгьы иара абра Витали Шьадаҭ-иԥа ишиҳәаз еиԥш, мааҭк ҳахшәаауеит, хԥа ҳауеит ҳәа, уигьы иара иахызшәаауагьы деилкаатәуп, иара иҳауа аҟәрышьгьы иазхәыцны иҟаҵатәуп, анхаҩгьы инаҭогьы еилкаатәуп. Избанзар, ус иаразнак арԥшӡаны иҳәаны, долларк шәаны хԥа ҳауеит ҳәа, уи уаанӡа аурысқәагьы ус ҩыза ахәмаргақәа ҟарҵон, аха уи Аԥсны аиҳабыра зегьы азхәыцны иҟарҵароуп, ирӡбароуп. Аексперт комиссиақәа зегьы алахәхоит, хымԥада. Ус ауми? Дмитри? Иара ишәгәаласыршәар сҭахуп, ижәдыруазаргьы ҟалап, уи изкны аҵыхәтәантәи аилатәара аныҟаз иаԥҵан акомиссиа адепутатцәа алархәны, нас дара иҭызҵаауа аԥсабара аҭҵааҩцәа алархәны, шаҟа, иабанӡа иашахо, иабанӡа ҳарџьхо, иабанӡа Аԥсны иахәо абри акомиссиа ирӡбраны, нас ажәлар ирыларҳәараны иҟоуп, нас акомиссиа иара иазкуп. Иаҟәшьадаз акомиссиа. Ажәак ацысҵара азин сымазар. Иҟалоит. Абас еиԥш иҟоу акрызҵазкуа азҵаарақәа рҟны, иаҳҳәап, апарламент ахәаԥшуеит, иҭырҵаауеит аҭҵааҩцәа, шәага-загалоума, мамзаргьы хыҭабзиароума, иркапант, иршәеит, ирзеит. Аҵыхәтәантәи ажәа зегь дара роуп, ажәлар ирымазароуп. Ажәлар, уи аформа уԥшаар ҟалоит, ажәлар шәыгәы иаанагои, ажәлар рышҟа ааԥхьара ҟаҵаны, ажәлар зегьы еидгыланы, ма иаҳҭахуп, ма иаҳҭахӡам ҳәа ахә аныршьа, ажәлар реиҳау мчы ҳамаӡам. Алиас, ҳара. Ухаҵкы, абри аҩыза азҵаарақәа цәырҵлоит, Аԥсны иахьа аҭагылазаашьа убас иҟоуп, абри азҵаара, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа адәахьы ажәлар ҳәа Аԥсны иқәынхо зегьы рыбжьы арҭо ианалагалак, ҳамырманшәалар? Ихакәым ҳагоит. Аиеи. Аимак-аиҿак ҟалар ҟалоит. Апарламент аҿы иӡбазар? Иаҳа еиӷьӡами? Всё же я думаю, что этим должны специалисты заниматься. Еилышәкааит, сгәахәуеит исҳәоз. Макьаназы иҟоу аҭҵаароуп ицо. Убри аҭҵаара имҩаԥырго иақәдырӡуа ҳарџь аҟынтә ҳара иҳауа ашәахтәқәа абиуџьет аҿы 200 миллион аҿынӡа инеиуеит, аха уи нас макьана иаанкылоуп абри аусҭҵаара еилкаанӡа. Акомиссиа ахнаркәшаанӡа. Иҭабуп, шәара еилацаланы аритм ацҵаны азҵаара аҭак злаҟашәҵаз ала даҽакгьы ҭаҳгап. Сцах. Аи, аи. Елеонора, бара бызҵаарақәа иреиӷьу зҵаара усгьы уа иҭаӡам. Саргьы исымоуп иҵәахны ицәырызгарц сҭахуп. Аха аԥҟарақәа ус иҟоуп. Иаҳа ирласны аҭак ҟашәҵар, Иҷыдоу аекономикатә дгьылҵакыра аԥеиԥш уи иацу ашәарҭарақәеи. Особые экономические зоны. Абри азҵаара зныкгьы иалацәажәахьеит, ижәдыруеит изҿу, ишәылшозар, абри иааркьаҿны аҭак ҟашәҵа, убри ԥеиԥшс ианаҭо иарбан регионқәоу жәдыруеит Аԥсны, нас убри аиҿкаара азҵаара ахьцәырҵуа. Ҟанчобеи, ишәмаҳазар? Цқьа исмаҳаӡеит, саҭамзаат. Так. Арахь Очамчыраагьы срымҳәо хәыҷыкгьы сыԥхашьоит. Сара соума узцәыԥхашьо? Особые экономические зоны. Перспективы и риски, иҷыдоу аекономикатә дгьылҵакыра аԥеиԥши уи иацу ашәарҭареи. Шәеилыскааит, саҭамзаат. Уара ула ҳалагар сҭахуп, сара ҳаналагоз агха ҟасҵеит азыҳәан, аамҭа ирцәӷьычны уара иусҭар сҭахуп. Сара абри ҩажәак рыла ишәасҳәар сҭахуп, сгәы иаанагоит иахьа Урыстәылантәи иаауеит атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иааны ҳадгьылқәа рыманы ицаны, ҳадгьыл шырҭаху шьоукы хә-гектарк аӡәы иго, 10 аӡәы иго, нас ҳара ҳҳәынҭқарраҿы акы аанымхо, убри сара сақәшаҳаҭӡам. Са сызқәшаҳаҭу убри ауп, ҳара аинвестор иааиуа, аиҳабыра апарламент аҟны инеины, ирыдкыланы, ишахәҭоу еиԥш, иаҳҳәап, гектарк ирҭар ҟалоит, 2 ирҭар ҟалоит, ишахәҭоу дазныҟәаны, ҳадгьыл ҳара Аԥсны ишаҳтәу, Аԥсны ишатәу иаанхаратәы. Иаҳҳәап, 50 шықәса аӡәы ирҭоит, 30 шықәса аӡәы ирҭоит, нас аӡәгьы убараны иҟаӡам, ҳԥарагьы ыҟам, ҳдоходгьы акагьы ыҟаӡам. Убри ҟамларазы ҳара Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар, ҳаиҳабыра, ҳпарламент ирӡбыроуп. Убарҭ ирымӡбыкәа акымзарак алҵуеит ҳәа сгәы иаанагом сара. Иҭабуп, Витали Шьаадат-иԥа, шәгәы иаанагои абри азыҳәан? Сара адгьыл ҭира зынӡа сазыразӡам. Ара адгьыл аҭира акәӡам. Иара аусура аганахьалагьы абарҭ аинвесторцәа иаҳзаауа ҳарҭ, са салацәажәахьеит, абра зынгьы ҳалацәажәон, избан акәзар аинвестор раԥхьа иргыланы, сара иаҳа исҭаху, ҳара иҳамоуп иахьа азауадқәа, афабрикақәа, даҽакы, даҽакы иҟаҵаны еибганы иҳамоу аусқәа ыҟоуп, ирацәаны иҟаҵатәуп. Убри џьара аӡә дааины ацхыраарак ҳаиҭозар, иара ара ҳа ишаҳтәу иҟазароуп. Иара иргылазаргьы, ҳара ҳауаажәлар убра аус руа иҟаҵатәуп. Избан акәзар, абри аекономика ҳәа иахьа ҳалацәажәозар, абас иаҳҳәап, иахьа шьоукы ааины аус руан, рԥарақәа Узбекистан ицеит, Таџьикистан ицеит, чтоб абарҭ аԥарақәа абра Аԥсны аҩнуҵҟа дызусҭазаалакгьы акы ианиргылалакгьы, абри раԥхьа иргыланы ҳа ҳауаажәлар аусура инагатәуп, ҳаҷкәынцәа аусура инагатәуп. Убри азҵаара иаҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, изхысҳәаауа, убри ҟамлар, егьи ҳара ҳадгьылқәеи ҳаекономикақәеи уи егьи иԥсаӡам, са сгәаанагара. Иҭабуп, Асамир Михаил-иԥа Оҭырба. Ну, у нас, понимаете, я думаю так, у нас вся Абхазия — это особая экономическая зона. Но касательно, вот, если отдельно экономических зон взять, есть плюсы, есть минусы, безусловно. Это экономика. Плюсы — это то, что, скажем, на данной территории можно привлечь деньги, если есть базисные какие-то моменты для увеличения деятельности в направлении экономики и так далее. Минусы в особых экономических зонах, где, скажем, нет надлежащего контроля, и слабые законы и так далее. А с контролем у нас как? Всё это превращается в определённую помойку для отмывания денег. Вот есть опасность такая. Спасибо. Поэтому я бы не стал бы рисковать. Дмитрий. Елеонора, шәа ибзианы ижәдыруеит, иара иааигәаны ишҳадаҳкылаз иара азакәан, абри свободные экономические зонақәа ирызку азакәан. Ҳара уи аԥхьа иҳадгылан, изныкымкәа, ҩынтәымкәа, закәанла иара иаԥаҳҵарц џьара Аԥсны иахаҵанакуа, нас, ахьӡ сҳәом, џьара ҭыԥк закәанла иарбазар ҳәа. Аха ҳарҭ, нас, рыҩынтәгьы иҳадҳамкылаӡеит, нас ҳара иҳадҳкылеит азеиԥш закәан, ихықәу аҭыԥ, ишыҟаҵатәу абарҭ рызегьы аминистрцәа реилазаара дара ирӡбаратәы, уа иҟоуп, нас, аминистр, аекономика аминистрра, уа иҟоуп иаҳа аспециалистцәа, иаҳа инеиҵыхны иалацәажәаны, иахәҭоу, иахәҭаму, ирыҭатәу, ирымҭатәу аӡбара уа ираҳҭаратәы, убас аҭагылазаашьа. Агьыс ихынӡа бзиоу, ихынӡа иашоу, ара Асҭамыр Михаил-иԥа ишиҳәаз еиԥш, иҟоуп иара ашәарҭадарақәа, иҟоуп иара аҿырԥшыгақәа адунеи аҿы, аҳәынҭқарра дуқәа, даара зекономика беиоу, убарҭ убри ала ицаз, аха уи иандәықәлоз ареформа, уа иацын иара иҵегьы иацуа абри акоррупциа иазку, мамзар алеишәа иазку, абарҭқәа рызегьы рӷәӷәаны уаналагалак, усҟан иаҳа ацәшәарагьы маҷхоит, узыцәшәогьы маҷхоит. Иҭабуп, Алиас Витали-иԥа. Иацсҵо, хыхь иҳәаз иацсҵо акызаҵәык ауп, ҷыдалатәи аекономикатә зонақәа ҳәа зыӡбахә ҳәоу ахьӡаҳҵозар, закәанла Абырскал икылхны, ишәаны, изаны, иахьӡузеи, иҵоуроу, иҵоурам аҷыдара, хаз игоу аҷыдарақәа ҳара иаҳнаҭо, абри зегьы ҭакԥхықәрала иазнеины иҟаҵатәуп. Уажәтәила лкаак ҟаҵаны ахцәажәара, аиаша азыҳәан, иуадаҩуп. Иҭабуп, уажәы шәара ишәылшоит азҵаарақәа еимыжәдарц. Аҳа, уанӡа ҳнеима? Уанӡа ҳааины ҳаҟоуп. Мамзаргьы, егьырҭ мап шыркуа еиԥш ишәкыр, ишышәҭаху. Шәааи, шәара шәызҵаарақәа. Ибзиоуп, сгәы иаанагоит, ижәдыруеит ҳәа, абри Гал, Қырҭтәылеи Аԥсни рҳәааҿы аԥсуа ган ахыҵырҭақәа, амҩасырҭақәа ахьааннакылаз, иахьхнаҩаз иахҟьаны аҟынтәи НАТО агәынамӡара рнаҭеит, аҳәамҭагь ҟарҵеит, ажәлар ринтересқәа шәҿаҟәоит, шәара шәгәаанагара ҳаҳарц ҳҭахуп. Дара иара убри ашәҟәаҿгьы, нас, иазгәарҭоит Қырҭтәыла акзаара ишадгылоу, Қырҭтәыла атәылауаа Аԥсны инхо, Гал араион аҿы инхо ринтересқәа абри иаҿаҟәоит ҳәа рыԥхьаӡоит, убри аганахьала шәпозициа шԥаҟоу? Алиас, уара ула ҳалагап. Ҳалагап. Аҳәара аҭахума, Гал араион аус унадххыланы ахцәажәарагьы дараӡа иуадаҩуп. Ауаҩы изин шәҿаҟәоит ҳәа уажә НАТО аҳәамҭа иҟарҵаз, дара рстандартқәа изқәныҟәақәо адунеи аҟны, иахьа џьара ихырҭаху амаа анеинарҭо, уаҵәы ихырҭаху амаа реинарҭо ус иҟоуп. Гал араион аҭагылазаашьа злаҟоу ала, дараӡа иазхәыцны абыржәы нас абри атәылауаҩра аума, уи иахылҿиаауа зҵаарақәа рацәамхеи, аҳәаа аркра аҟынӡа. Уажәы ацҳақәа аҳәаа аркроуп, нас ицәырыргеит абри азҵаара. Са сыхәҭаахь шәсазҵаауазар, аисырҭа акны ишыҟоу, абри аруак ааныжьны, хылаԥшра бзианы иаҭаны. Аҳәынҭқарратә ҳәаа шыҟоу еиԥш. Аиеи, аҳәынҭқарратә ҳәаа аҩаӡара аҟынӡа уаҩҵас еиҿкааны ишәаны изны абас иҟаҵатәуп. Макәымзар хылаԥшра змам амҩахәасҭақәа, илахьытә ацҳақәа роума уа, нас аҳәаа ахыҵырҭақәа рацәаны иҟан, ҳәара аҭахума, еиҿкааны формак аҭатәуп. Ҭабуп. Егьи НАТО егьи рҳәап, иахьа акы рҳәоит, уаҵәы акы рҳәоит. Ҳара ҳтәгьы ҳҳәаларами, ҳшазыҟоу аҭак ҟаҳҵарами, адепутат Дмитри Гәынба? Уи НАТО ирҳәо акәымкәа, ҳарҭ ҳҳәынҭқарратә интересқәа есымша ҳаԥхьа егьҳаргылоит, ус егьыҟоуп. Аҳәаа ахысырҭа аркроуп, сара усазҵаауазар, иашаҵәҟьаны иара аҳәаа зегьы арктәуп ҳәа ус агәаанагара. Алшара ҳаур. Алшара ҳаур. Ҳарҭ Урыстәыла аҳәынҭқарреи Аԥсны аҳәынҭқарреи аиқәшаҳаҭра ҳнапы зҵаҩу аҿы ахәҭаҷкны иарбоуп, абри Урыстәыла аҳәынҭқарра ахашха ишаго, ҩышықәса ирылагӡаны аҳәаа иахәҭоу амаругақәа ргыланы, ишахәҭоу еиԥш, 21-тәи ашәышықәса ишахәҭоу еиԥш, абас иҟарҵаратәы, аха макьаназы уи алшара ҳмоуӡацт. Ажәакала, ирктәуп ҳәа иуԥхьаӡоит, нас, ишахәнаго. Ирктәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ианаҭои ацҳақәа раркра, ахыҵрақәа раркра уажәы иқәшәыргылаз азҵаара. Сара сзацәажәоз аӡәы уа инхоз аҟынтә, абас даҽа цҳак адыркуеит ҳәа аниасҳәа, нас телехәаԥшрала сара иансаҳа, ус иҳәеит, уи зыдыркуа шәара шәзоуп, иҳәеит, ҳара ҳзыҳәан ҳамҩахәасҭақәа ҳамоуп ҳазлацо, ҳазлаауа ҳәа, ус иҳәоит. Ари ианеиуркыргьы зегь дароуп, шаҟа иурку аҟара, нас џьара кылҵәарақәак, акылҳарақәа рыԥшаауеит, нас иашьцылан иаауп, уа еиқәышаҳаҭны, нас иҟарҵома, мамзаргьы аӡәы имырбаӡакәа иҟарҵома, нас ацашьа-аашьақәа рымоуп. Убри аҟынтә иашаҵәҟьаны иаркызароуп, сара аҳәаа ркны, аглыхроума агьмаауа, нас аӡә дымцар ҟамлаҵәҟьон иҟаны, уи аҳәынҭқарратә зҵаара, нас урҭ азҵаарақәа, нас ишақәнаго ӡбашьак. Витали Шьаадат-иԥа иахь ҳаиасуеит абри азҵааразы. Ари иаркны исҭахеижьҭеи даара акрыҵоит, аибашьра анынҵәа, шықәсык, ҩышықәса ижәдыруеит шаҟаҩ ҳхәыҷқәа, ҳаҷкәынцәа ҭахаз убра, уи ашьҭахь шаҟаҩ иҭахахьоу, Убри аҟынтәи раԥхьа абри социальное развитие ҳәа аԥара маауеи абра Урыстәылантәи, убри иазҭыжьтәуп абиуџьет аҿы, иара иарбатәуп, апарламент ҳасаблоума, аиҳабыра рылоума, убра иазҭыжьтәуп, убри аҳәаа амшын аҟны инаркны ашьха аҟынӡа ичаԥаны, амҵ аԥарны изахымсуа иҟаҵатәуп, абри акылҵәара акоуп иааныжьтәу ауаҩы ицара-иаара, абра Урыстәыла изҳамоу еиԥш. Ҳаргьы Урыстәыла нас мҩакоуп иҳамоу. Мҩакоуп иҳамоу. Убри ҟаҵатәижьҭеи даара акрыҵуеит. Убри сазыразуп, сара иҟаҵатәуп. Иҭабуп, иҭабуп, идуӡӡан. Асҭамыр Михаил-иԥа ииҳәо. Ну, ходатаев у Грузии очень много, но у нас должна быть по этому вопросу своя позиция, она у нас и есть. Переход должен быть один, там много переходов нам не надо. Граница должна быть в надёжном замке. Не надо нам туда-сюда ходить, у нас с ними нет соглашений. Мы должны всю территорию контролировать. Мы выиграли войну, поэтому наши условия. Спасибо. Ханчобе? Я тоже так считаю, Элеонора, потому что у нас другого пути нет. Я так думаю, что так и должно быть. Уанӡагьы иара иахьакәӡам, саҭамзаат, иацгьы ирктәын. Уигьы нас, хәыҷык саҭагылазаашьагьы хәыҷык ыҟазар ҟалап, аха агәаҳәарагьы аҭахын. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра, аурыс дуӡӡа, аурыс милаҭ 150 миллион еиҳау апризнание ҳарҭазар, егьи атәым ҳәынҭқаррақәа иҵегьы ҳарҭазар, ҳара ҳашҳәынҭқарроу ҳамдыруеи? Ҳашҳәынҭқарра ҳдыруазар, ҳҳәынҭқарра ахьчаразгьы уа игылазароуп ишахәҭоу, уа акызаҵәык ауп иҟаҵатәу, абри Урыстәыла ҳашцо еиԥш, убри са сақәшаҳаҭуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Сара ижәдыруада, Женева аиԥыларақәа шцо, уа иалацәажәо сара салахәын зныктәи аилахәара, уа ицәырырго абарҭ азҵаарақәа даара ихаданы, дара ишырбо еиԥш, абри атәыла бгазшәа убасҟаара ицәырыргоит, абри ҳақьымк дычмазаҩхан, убрахь Қырҭтәылаҟа дыргар рҭахын, нас ишахәҭаз аҳәаа дзахымсӡеит ҳәа, убас иахәҭаны, убасҟаара иахәҭаны ирыԥхьаӡоит, абри убас иаартны, иаразнак ишырҭаху ицаратәы, иааратәы, ахәыҷқәа царатәы, урҭ нас уаагьы ирыхәҭоу ҳәатәуп, уа адипломатиа ҟаҵатәуп, уи ихыжәжәаны, шәахәац ҳакәымкәа, нас уаагьы џьара ҟаҵаны, аполитика нас ус иҟоуп, адипломатиа ус иҟоуп, абарҭ рызегьы еиҿкаауп. Сиасыр сҭахуп иахьа ауаа злацәажәо азҵаара, аха уи адәахьтәи аполитика иадҳәалаӡам, аҩныҵҟатәи аибарххарақәа ирыдҳәалаӡам. Ишыжәдыруа еиԥш, сымҩашьозар, 15 шықәса рзыҳәан агәабзиара ахьчара иазку зҵаароуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәагьы ирдыруеит, шәаргьы аԥсуа парламент аҿы аԥҳәыс аӡәызаҵәык лоуп иҟоу. Сара сиасырц сҭахуп абри, изылҳәо ишәҳәаргьы, абри аԥҳәыс зымгәарҭа ахшара дҭоу лырбгара ҟалаӡом ҳәа азакәан аднакылеит апарламент. Аха иара убри аан, убра акызаҵәык иану, зинс иҟоу убриоуп, амгәарҭаҿы ахәҷы иԥсҭазаара далҵыр, убысҟан заҵәыкы азин ыҟоуп аԥҳәыс лырбгара, егьырҭ авариантқәа акагьы ирмыхәаԥшӡеит. Аха амедицина, нас, атәы здыруа ибзианы ирдыруеит, иҟоуп аԥҳәыс, иара асовет ҳәынҭқарра ахаангьы аԥҳәыс лгәабзиара аҳаҭыр азыҳәан аҳақьым уаҩы изалкаа ҟаиҵазар, аԥҳәыс дырбгон. Ишԥаҟалеи абри абас, насгьы убри аԥсахра аҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Иааихҵәаны ишәҳәозар, избанзар абыржәы аабыкьа иҟан аҳәамҭа, зцәа зтәымкәа иҟаз аԥҳәыс, убри ара мап лцәыркит, нас дышьҭалар акәын, лара дышьҭамлаӡеит, ахәшәтәырҭаҿы лыԥсҭазаара далҵит, ахшара иурыз абольницахь, ахәшәтәырҭахь данаарга. Еилкаауп, сгәахәуеит, апроблема. Еилкаауп. Ахацәа шәоуп усгьы апарламент аҿы инеиуа, убри аҟынтәи, Алиас, угәы ишԥаанаго? Даараӡа игәаӷьуцәоуп, егьыхьанҭоуп азҵаара, ҳәара аҭахума, сара сгәаанагара сҳәар сҭахуп, ҳәара аҭахума, ари азакәан аԥсахрақәа алагалатәуп. Иара анрыдыркылозгьы аханатә ҵаҵӷәы хадас иамаз адемографиатә зҵаара акәын. Адемографиатә зҵаара абри аԥҳәыс лԥыргара аанкыланы излаҳароуку сара уа Уи аԥҳәыс лыншлырбго уеизгьы-уеизгьы иадгылоу маҷҩуп аԥсҭазаара. Ҳәара аҭахума, аха акы саԥсуаа ҳҟны. Ачымазара лымазар? Акы саԥсуаа ҳҟны. Ари азҵаара дараӡа иара агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи аҟазацәа ладгыланы, уаҩҵас иахцәажәаны, ара иҟоуп аҷыдарақәа, ԥыхьа ишәҳәан еиԥш, ара уажә сышьҭрақәланы изысҳәоит, амедицинатә лкаақәа ыҟоуп. Абри алкаа инақәыршәаны лгәабзиара иаԥырхагазар, иаҳҳәап, ишәарҭаразар? Ашәарҭара дҭанаргылозар лара лгәабзиара, усҟан ҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу азин лымазароуп. Уара удепутатхар убри азҵаара шьҭоухуа? Ҳәара аҭахума, садгылоит, садгылоит, егьышьҭыхтәуп, аԥсахрақәагьы алагалатәуп, избанзар, ара узлахәмаруа акәӡам, избанзар, акы ҳаиааизшәа, аморалтә, аетикатә ганахьала акы ҳаиааизшәа ҳгәы иабоит, аха иҳазцәырнагоит даҽа ҷыдарақәак. Иҭабуп упозициа азы, Дмитри Гьаргь-иԥа, уара удепутатуп. Са сдепутатуп. Убжьы ауҭама абри азакәан? Иашоуп, сыбжьы асҭеит. Адгылара азызуит. Ари изныкымкәа-ҩынтәымкәа аамышьҭахь иҳалацәажәара рацәахо ус, сара ус избеит. Ҳарҭ, нас, иара иазку акомитет, ишыжәдыруа еиԥш, апарламент аҿы иҟоуп, ари азҵаара иалацәажәоз. Иара акомитет аиҳабгьы еицырдыруа Аԥсны афырхаҵа аҳақьым иоуп. Убырҭ, акомитет агәаанагарала, иара аҳақьым игәаанагарала абри абас иахәҭоуп ҳәа агәра ҳиргеит, саргьы убри агәра ганы сагьадгылеит акомитет агәаанагара. Аха иахьа иҟоу ацәажәарақәа уахьрыхәаԥшуа ала. Елеонора, иашаны ишәҳәоит, агәнаҳа сҳәар сҭахӡам, иашаҵәҟьаны ус иҟаны, абри хәыҷык инеиҵыхны алацәажәара инырҭбааны аспециалист убри иашаҵәҟьаны убри иахҟьаны абас иҟалома, убри иахҟьамкәа ҽак ыҟаланы уи агәџьашьа иҟалазаргьы ҟалоит, ари нас аекспертиза ҟаҵатәуп, ари аҳақьымцәа. Аха, Дмитри, уи аҩыза азҵаарақәа цәырҵуеит есқьынагьы. Избанзар, адунеиаҿ зехьынџьара иҟоуп амгәарҭа иҭоу ахәыҷы, аԥҳәыс лгәабзиара ашәарҭара, нас, азакәан иунаҭозароуп даҽа мҩахәасҭа. Еиуеиԥшым. Уа иаурбар алшозар ҟалоит, иҵегьы ацхыраара амедицина ан илырҭаратәы, абри ларгьы деиқәырхо, убри убас иҟалозар, убри аганахьала ихынӡахәҭоу адгылара аҭахуп. Уи нас аҳақьымцәа реилкаа ҟаҵаны аицахәаԥшра аҭахуп, нас ихынӡахадоу икапан. Витали Шьадаҭ-иԥа, ҳаҭашәымҵан, аха абас иҟоу азҵаара цәырҵуеит, ари ԥсҭазаароуп. Ари ара акызаҵәык апарламент аҿы ииашамкәа ирӡбаз ҳәа сгәы иаанаго, абри ианырӡбоз абарҭ ахәҭаҷқәа уажә иахьа иацлаз, абарҭ ацҵаны ирӡбыр акәын, ауаҩы Иацым. Иахьа иацым. Иацӡам. Убри ахәыҷы данычмазаҩхаз, абри иацызҭгьы иахьа убри аҩыза азҵаара ықәгылаӡомызт. Иқәгылаӡомызт. Нас аҩбатәи абри ианырӡбоз, иара аҳәса рхеидкыла ҳәа акы ыҟоуп, егьи, иара убри аҳақьымцәа рассоциациа ҳәа акы ыҟоуп. Абарҭ рызегьы иразҵааны, ихеиӷьу, излеиӷьу ҳәа абас акы ӡбтәын уа. Иахьа иӡбӡам, уара аӡәы аԥҳәыс апарламент аҿы иҟоу, ҳара ишаҳдыруа ала, Емма Гамсаниа-ԥҳа дақәшаҳаҭӡамызт, избанзар, илдыруеит уи иацу апроблемақәа, аха ахацәа жәларык уанрылоу узыӡбуамызт. Саргьы сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, убри раԥхьа ҳара ари ахшара аиура азыҳәан аборт аҟаҵара ҳаҟәыҵуеит ҳәа уи азҵаара иқәгылоу иашазар ҟалап, аха иара убри ахәыҷы зегьы ирхылҵыр рҭахуп, аха излаҳааӡо раԥхьа иқәыргылатәуп азҵаара, нас аҩбатәи азҵаара ҳаиқәыргылатәуп. Избан акәзар, ахәыҷы иахьа нас уа 1000 мааҭ, егьи иахьа џьара шьаҿақәак ыҟоуп. Лиониа Чамагәуа ибзоурала, нас абарҭ зегьы еицшәыӡбаз ауп. Уи даара сгәы иаахәеит сара. Шәкгьы маҷуп, 500 000 рҟынӡагьы иҟалар еиҳагьы еиӷьуп. Иҭабуп, Асҭамыр Михаил-иԥа игәы иаанагоит. Ну, моё мнение по данному вопросу такое. Значит, закон, я так считаю, что, видимо, был принят впопыхах, на скорую руку. А почему вот у нас получается, что мы впопыхах принимаем? Во-первых, по-моему, иҳәеит не впопыхах, это Нет, а какое ещё другое заключение можно сделать? Я думаю, что закон недоработан. Результатом этой недоработки является вот гибель роженицы. Потому что люди, которые идут, женщины, которые идут на аборт, вы поймите правильно, это не так всё просто, как кажется. А по медицинским показаниям? Есть медицинские показатели, социальные показатели, есть масса вопросов, которые надо изучить, и разрешение этих вопросов должны быть на законном основании. Вы подняли бы этот вопрос, если вы придёте? Для доработки, безусловно. Я, конечно, в принципе, все согласны. Все согласны, конечно. Канчоби, угәы иаанагозеи абри азҵааразы? Сара сгәы иаанаго убри ауп. Раԥхьа иргыланы ахәыҷқәа ииуа, ҳазегьы нас бзиа иаабоит, аха ан, ишышәҳәаз еиԥш, лҭагылазаашьа маншәаламкәа, аԥсреи абзареи дрыбжьаны даныҟало, убасҟан ада агьырахьы сақәшаҳаҭӡам. Избанзар, раԥхьа иргыланы сара сиацәажәахьеит аминистр, ибзианы дыздыруеит, абри агәабзиарахьчара. Абра иҟалақәаз ахҭысқәа усгьы ижәдыруеит, хҩы-ԥшьҩы амырхит. Уи амхра амацарагьы зегьы, аусқәа зегьы азыӡбӡом. Уи хҩык амхит, ԥшьҩык ауҭеит ҳәа уи иаҵанакӡом. Хәыҷык ахылаԥшра аҭахуп, иҵегь еиҳаны. Уара узҿу арбану? Сара сызҿу абольница, абарҭ ахшара иурҭаҿоуп ихысҳәа. Хәыҷык иҵегь ахылаԥшра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ани аӡә доуҭеит, аӡә дамухит ҳәа уи ала авопрос узыӡбӡом. Ииашоуп, ииашоуп, еилкаауп, иҭабуп идуӡӡаны. Дмитри? Хәыҷык ахара ҳацҵашәагьы. Мап, мап, аха шәҩызцәа роуп изҳәаз, еихыццакит ҳәа. Ибзиоу уск, нас ҳадҳкылт ҳәа ус, нас ҳгәыӷуан, џьара игханы иҟазар аицахәаԥшра аҭахуп. Нас иара акомитет ус иаарццакны ирыдкылан акәӡам. Даара аџьабаа шадырбалаз агәра шәсыргар сҭахуп. Дара рылкаалоуп ҳаргьы ҳазхәыцны уҩыза адгылара иазҭаз ишыҟаҳҵаз абри аҟынтә, зынӡак шәаҳмацәҳан, ааи. Ҳара ҳацәҳаӡом, ҳара иҟалаз ажәабжь ҳҳәоит. Иара аамҭа хәыҷӡак ҳамазар, иара абри иахылҿиаауа азҵаарагьы, ахшара иура, ахшара рацәа. Акрыҳәар уҭахызма, ахшара? Маҷхома, са схала сакәӡам, ара акандидатцәа зегьы ирымазар. Иаҳҳәап, иҟаҵатәуи, нас, абри азҵаарахь ҳкылсып, убрахь, ахшара аиура ахә ахшәаатәуп. Қьаадла мап аус аҿы ааи. Адепутатцәагьы ирдыруеит, аиҳабырагьы ирдыруеит, зегьы ирдыруеит, аха шәахь депутатхар иҟашәҵои абри азҵааразы? Зегь раԥхьаӡа иргыланы Нкылашьа амоума, Алиас? Ҳәара уҭахума, нкылашьа змам, хәшәы змам акагьы ыҟаӡам. Ишԥанукыло, иаҳҳәап. Раԥхьаӡа иргыланы адепутат хылаԥшра иҽазикҵәҟьар, хылаԥшра изамҭо дыҟаӡам. Уцаны уахәаԥшлома, иаҳҳәап, аԥара лымырхуоу, илымрымхуоу? Уи идыруа усуп, ишлымырхуа, адепутат иуаажәлар иара еимадара рыбжьазар, ирымырхуа, ирымрымхуа, еицаадыруа усуп, ҳазхысхьоу усуп, саҭамзар. Иуҭаххар иузаанкылома? Аанкылашьа змам акгьы ыҟаӡам. Аҳақьымгьы аԥара иоуа, иулафахәы бзианы, аҩбагьы еиҭабаазар? Аки-аки еихылҿиаауеит. Уаҳа акры шәҳәар шәҭахума, уи, Дмитри? Уа ус зегьы намыс дзым, уа ҳаҳәшьцәа аус. Момо, ҳәара уҭахума, ҳәара уҭахума, зегь неихьшьны иузҳәаӡом. Ихьшьны иузҳәаӡом. Уи аџьа намысдырра ҟарҵозар, иҟазар акәхап ара схы аахырҳәо. Уи баша ицәырымҵӡеит. Абга ахьҭам, ишԥарҳәо, ала ҭашәӡом. Иашоуп, иҟоуп, нас, агәырӷьара змоу дара рхала ҳамҭашәа ак ҟарҵозар, егьузар, аха иашаҵәҟьаны, нас, апроблема ыҟоуп. Ааи, иҟоуп апроблема. Иҟоуп, ахәԥсан иарҳәоит. Витали Шьадаҭ-иԥа, шәара ишәаҳахьоума ари аҩыза апроблема? Абри зегь алацәажәоит, аха сара иара ҩажәак рыла исҳәоит, апроблема иҟоу, аԥара зшәо ҳа иҳарбаны ишәаӡом. Измам дыҟоуп. Ани измам иакәӡам, иазмоу имшәар ҟалоит, уи еиҳабырак змоу, уи как-то он проходит. Ани измам арыцҳа ижәқәа ҭины цәгьала ихәҷы ҿихуеит. Убри дааихәо, дааихәо. Убри ҟәыхшьас иамоу ҳәа сара издыруа, абри амал змоу ауаа, убарҭ роуп убри иаԥхьа иалагаз дара. Убарҭ аҟәыхзар, нас егьырҭгьы аагылоуп. Иҳаздыруам раԥхьа иалагаз. Убарҭ роуп иалагаз. Избан акәзар, анҭ ианалагалак егьырҭ иԥхашьаны ирымоу зегьы рҭиуеит. Асҭамыр Михаил-иԥа акрациҵома? Ну, вы знаете, я думаю, что вот запретами абортов мы рождаемость не поднимем, безусловно. Понимаете? Тут другие моменты. Это социально-экономическое положение, там, и медицина, и коррупция, и так далее. Тут масса вопросов, которые надо решать. А вот запреты аборта, я думаю, что это в последнюю очередь, понимаете. Қанчоби, крацуҵома? Ну, сара сгәы ишаанаго шәасҳәоит. Изахәҭоу еиԥш, аус зуа, амедеҳәшьцәа роума, егьи аиҳабыра роума, убри аганахьала аус зуа ироуазҭгьы аҟәрышь. Ирықәнаго. Иахьа хәыҷык ҽакала ҳҭагылазаашьа ҟаларгьы ҟаларын. Уи иҟоуп шьоукы, нас уажә ҳара рызегь ҳазгәаҭаӡом, иашоуп, аха нас ҳара ҳалхыҩцәа ҳала аӡә даларымхуеи усгьы, убри сара сгәы иаанагоит, ахшыҩзышьҭра азеиҭо, именно ҳара ҳахьықәгылоу, ҳара ҳахьынтәаауа, егьырҭ рызегь гәаҭашьа амаӡам уи. Уи иаҳҳәаргьы иашахаӡом. Иҭабуп, иҭабуп, шәара шәаус шәусура даара имариоуп, уаха излазбо ала, даҽа зҵааракгьы сымоуп. Шәара ижәбоит абарҭ аефирқәа рҿы, шамахамзар абас шәара зегь шәшааз еиԥш, имаауа ыҟоуп. Ауаатәыҩса, иара усгьы ирацәаны иҟоуп ацәажәарақәа абри адепутатцәа рыкәша-мыкәша, шәара шәазхәыц, алхратә кампаниа анцо аефирқәа рыҽрыгдырхозар, абри шәышԥахәаԥшуеи, аӡә дычмазаҩхазар ҟалоит, аха зегь чмазаҩхома? Уи ҳәара аҭахума? Нас депутатхар дызлааҳгои аефир ахь азҵаарақәа ҳаур? Аӡә ихала даныҟоугьы аабахьеит астудиа аҟны, ҳәара аҭахума, уажәнатә нас еиуеиԥшым амзызқәа ирықәшәаз дҟалоит. Иҟои, ҳҳәап, Ацырагьы уалызхраны иҟоу, угәра згараны иҟои уареи, маӡан шәыбжьала уажәнатә? Азакәан ианҵатәызар, Дмитри, уара угәы ишԥаанаго? Издыруада, абри адепутатцәа ралхра азакәан аҿы аефир ахь акандидат дааирц азы ус анҵатәызар? Аиеи, ма Ну, дычмазаҩны џьара дышьҭамзар. Нас, рызегьы еиԥшӡам, са исгәалашәоит, раԥхьа ишиаша ицо аефир аҿы санааи, сшызнымкыло, хәыҷык исцәыуадаҩын, ииашоу аефир аҿы. Уи акәзаргьы ҟалоит. Ус акәымкәа, нас, азакәан аҿы иҳарбозар, ма иҭыхны, џьара Иҭыхны уи иара ишиҭаху иҭыхны даауеит, ирԥшӡаны. Иҭыхны, Елеонора далархәны иҳаинаҳҵар азакәан аҿы. Зегь акоуп ишиашоу, ицо аефир иамоуп даҽақәа амаҵамақәа. Витали Шьаадат-иԥа, шәгәы ишԥаанаго? Сара аефир аҿы адепутат дааироуп, игәы ихы иҭоу абра иҳәароуп, далызхуа рҿаԥхьа. Убриоуп зегьы иреиӷьу, каамеҭк имыхьзар. Абра дааир, абра деилаҳкаауеит, даԥсоу, даԥсаму. Усоуп сеилаҳкаауеит. Ателехәаԥшра ауаҩы инарбо рацәоуп. Асҭамыр Михаил-иԥа игәы иаанагои? Ну, я думаю, что на самом деле с избирателями надо общаться по-всякому, и через телевидение, и при прямых встречах, и, то есть пользоваться надо всеми доступными средствами. Другой разговор, что регламентировать это, вводить это всё в законное русло, там, скажем, обязывать людей, ну, это дело каждого человека, я так считаю. То есть вы считаете, что не обязательно? Я считаю, что не обязательно. Если он не пользуется лишний раз достучаться до своих избирателей, я думаю, что, может, ему так и не надо. Да, ну тот, кто не приходит, он теряет время своё. Ну и время, может быть, и... Да. Ҟанчоби, угәы иаанагои? Дааироума акандидат аефир ахь? Дааироуп, дааироуп, избанзар ари ус маншәалаӡам, ус лахьхьи улеин аӡәы ҩыџьа урацәажәаны, нас ажәа ԥшӡақәа ҳәаны ус иауӡом. Раԥхьа иргыланы ари аҳәынҭқарра азоуп, ҳаԥсуара уацҳауеит, ҳаҳауеит, ҳауаажәлар зегьы унеины урацәажәоит. Агитациақәа ҟауҵоит, нас уааҳәны уахь снеиӡом ҳәа. Уи амзызқәа иамақәоу, нас, ирацәазар ҟалап, хәыҷык иԥхашьоит ҟалоит, саргьы уажә сышәцәыԥхашьоит, аиаша шәасҳәап, нас, амала са сҵааит. Сароу? Иацы иансзасуаз убас сҳәеит, Елеонора Асҭамыр-иԥҳа дҟалозар, сааҭк шакәу снеиуеит сҳәеит. Егьыс ишԥахәҭам, ихәҭоуп, ишәҳәаз иашоуп. Уи атәамбар ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Чымазарак имамзар, џьара егьыс мзызқәак ыҟамзар, уи Зегь ршора еицхыҵуа уаҩы иаҳахьоума? Ус иҟамлаӡацт уҩыза. Уи, значит, атәамбар ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Уаҩԥсы ара уанатәеимба, нахьхьи днеиргьы узыҟаиҵаӡом. Уи шәа шәпозициоуп, иҭабуп. Уажәы аамҭа ҳамоуп иҵегьы, убри аҟынтәи абас сгәы иаанагоит. Абри абжьаратә акласс рҳәоит, ус ауми? Абарҭ рыԥсҭазаара иҵегь еиӷьхарц азыҳәан иҟоума зыдкылара аҭаху азакәан, мамзаргьы иҟоу азакәанқәа еиҳа аус руртә еиԥш иҟаҵатәума? Дмитри, аԥышәа умоуп, депутатуп. Угәы ишԥаанаго? Иаркьаҿны нас иакны иҟаҳҵаз аҵыхәтәантәи исгәалашәо, аџьа кодекс иҳадҳкылаз шәгәалашәоит. Ааи, уажәы аабыкьа зынӡа. Аабыкьа иҳадҳкылаз, нас иашаҵәҟьаны аус азызуаз аџьабаа ду адырбылт. Ҳарҭ усҟан нас иара идууп, акьыԥхьрагьы даара иуадаҩын, ҳарҭ нас аелектронтә ахархәақәа рыла абас ҳаԥхьаны, абас нас ҳалацәажәон. Изхысҳәаауа, уа иарбоуп, 2018 шықәса рзы, ианвар актәи инаркны, хәҭаҷкны убра иарбоуп. Нас прожиточный минимум ҳәа иҟами, это, ауаҩԥсы дынхаратәы, нас илафахәы абри иҵымзароуп аԥсҭазаараҿы ҳәа иҟоуп. Иԥсахәанга ҭазарц азыҳәан. Ԥсымшьҭга. Убри еиҵымхароуп, убри еиҵымхароуп. Иаҵанакуазеи уи? Иаҵанакуа уи, нас, иахьа, иашаҵәҟьаны, алафахәы маҷны изауа даара ирацәоуп, 2000, 3000, 4000 ахьынӡаҟоу ыҟоуп. Нас уигьы иара иахьазы 6551 мааҭ ыҟоуп. Убранӡа ихагылатәуп. Ари абиуџьет азыҳәангьы даара. Убри еиҵамзароуп. Еиҵамзароуп. Уи абиуџьет азыҳәан, нас, иашаҵәҟьаны хәыҷыкгьы ихьанҭахоит, аха ҳарҭ, нас, уи ишыжәдыруа, уи аԥхьагьы абарҭ Аӡбаҩцәа рзыҳәангьы убри аҩыза азакәан ҳадҳкылеит, хәыҷык рхьыԥшымра, хәыҷык ииашаны иаҳа аӡбара азыҳәан ареформа рхы ирзархәара, хьыԥшымра. Рхы изхархәара, абри аҩыза агәаанагара. Ҳәара аҭахума, уажәтәи аԥсҭазаара злоуадаҩхаз ала, абри минимум ҳәа дызҿу, абри ԥсымшьҭга ҳәа изҿу, 6000 ыҟаны, ауалафахәы 5000 ыҟаны, ҳәара аҭахума, ахныҟәгара аԥсуа ианакәзаалак минимум ҳәа днымхаӡацт. Аҟынтәи азакәан чаҭаҭоуп, ԥшӡала уанӡа ҳазнеир, ҳәара аҭахума, еидараны аҳәынҭқарра абиуџьет ахәда иқәлоит, аха зегь акоуп, ари аҿиаратә процессуп, аҿиара ҟалоит ҳәа ауп ҳа зегь ҳазықәгәыӷуа. Аҟынтәи ҳаргьы ҳлагала ҟаҳҵап хылаԥшра зураҟны, ахцәажәара ахаҭаху, адгылара ахаҭаху, ҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу аҿиара. Амала шәақәшаҳаҭума убри прожиточный минимум ҳәа изҿу аԥсымшьҭыга ҳәа ԥсышәала еиҭоугар ҟало? Аԥсымшьҭга иахьӡу? Аԥсымшьҭга иахьӡу? Витали Шьадаҭ-иԥа, шәгәы иаанагои абжьаратәи акласс рыԥсҭазаара аиӷьхаразы? 6000 мааҭ, 6540 мааҭ ыҟоуп ҳәоуп са иахьынӡаздыруа, аха абри 6500 мааҭ ҳәа иҟоу иахьа, уи аӡи, ачеи, ижәлар мызкы изҳар ҟалап. Аус зымоу ахшара имазар, аҭаацәараҿы уи зынӡа ихы изныҟәгаӡом. Избан акәзар, иахьа ҳара ақыҭала издыруеит, ҳқыҭанхамҩақәагьы Алда аҵахь ицо иалагеит. Сара анцәа сиҳәоит, есымшагьы 50, 60 шықәса уаҳа ҳнеиӡом ҳарҭ, ианакәызаалак ма аӡә дҳақәлоит, ма аӡә дҳабашьуеит, ҳара ҳа ҳакәӡам ирҭаху, ҳадгьыл. Иахьа ҳцақәа ҭацәуп, аҳәынаԥқәа аибафра иаҿуп, ҳқыҭақәа рҿы акгьы ыҟаӡам. Абри алафахәы, абри аԥсымшьҭга ҳәа ҳазҿу иахьа, уи акгьы ҟанаҵаӡом. Аха ҳарҭ иахьа абиуџьет аҿы аус зуа, 6000 мааҭ рыла ихы изныҟәымго, уи зегьы иаҳдыруеит. Уи нас даҽакы џьара иԥшаауазар акәхап. Арахь коррупциа ҳҳәаӡом, уи ҳазегьы, значит, џьара акы Уи акоррупциа иадҳәало ишьҭырхӡом уи аҩыза уи ҳԥшаауеит, ааи, изхысҳәаауа, уи акоммерциа змоу, акы иаҿу, урҭ рхы рныҟәыргоит. Аха иахьа ҳара ҳҿар, иахьа рылақәа ҭырхаха иҳахәаԥшуа, 6000 мааҭ исигарет ахә азҳаӡом, иахьа иифо акәӡам. Изхысҳәаауа, уигьы даҟәыҳхроуп аҭаҭын аха. Убри аҟынтәи даара имаҷуп ҳәа са иазысԥхьаӡоит. Урыстәыла иахьа хынтә еиҳауп ҳара ҳҿы иҟоу аиҳа, иахьынӡаздыруа. Уи аҳәынҭқаррак даҽа лшарақәак амоуп, еилыскааит шәпозициа. Асҭамыр Михаил-иԥа игәы иаанаго. Вопрос о среднем классе, я правильно понял вас? Да. И что надо сделать, чтобы у нас был средний класс? Ну, закон принят, но, может быть, какие-нибудь поправки нужны, на ваш взгляд? Ну, самого закона, насколько вот я ознакомился, этот закон неплохой. Другой разговор, как исполняться будет этот закон. Да. Средний класс — это основной налогоплательщик во всех развитых странах. Это самая активная часть населения. Для того, чтобы простимулировать, ну, прежде всего, конечно, закон, борьба с коррупцией, с правоохранительной системой, чтобы их никто не гнобил, так скажем, таким образом. Хорошее словосочетание «борьба с коррупцией», правда? Да, судебная система должна работать. То есть стимулировать надо работу. Сара сгәы иаанаго убас ауп, абри 6550 мааҭ ҳәа иҟоу, промежуточный минимум ҳәа ишәԥхьаӡо, уи сара, нас, ақыҭа сатәуп, иазаҳан издыруеит, ақыҭауаа ҳара аԥсуаа ианакәызаалакгьы аԥсра-аԥсхәра ҳамцои, ҩ-чарак рҿы унеиуеит, узлаауам, уакәу уаанхоит. Усгьы уцар ҟалаӡом, аԥсхәрак аҿы уцоит. Уа уанааилакгьы ухәыҷқәа ирфо усгьы атәы ҳҳәаӡом, нас аԥсахра уалагоит, агәыла иҿы уцоит, аиҳабы иҿы уцоит, схәыҷқәа амла иамкындаз ҳәа. Уи зынӡа имаҷуп. Аҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәан жәлар реизара адепутат илшои абас азакәанқәа анрыдыркыло, мамзаргьы ирыдкыло азакәанқәа џьара акала дрыдгылар акәӡами? Иашоуп, дрыдгылароуп. Убри азакәан данрыдыркыло, убра ихалаирхәроуп. Баша днеины дтәан акәымкәа, нас убри азакәан аус шауагьы гәеиҭароуп, ахылаԥшра азиуроуп. Убри ауп са сгәы иаанаго, избанзар, ус ҟаимҵар, ажәа ԥшӡа ҳәаны, иара азакәан иҩны аус амуазар иалаҳхи азакәан? Аус ауроума изакәан? Аус азыруа ҳара ҳауми, ҳауаажәлар роуми, ҳаиҳабыра роуми? Апарламент азакәан рыдыркылт, аха егьырахь аус ауроуми? Ихнеиқәа рызегьы рҿы. Убри аус анамоу, акгьы ҳзеиҿкааӡом. Иҭабуп, исҭахуп иааркьаҿ-аркьаҿны аҭак ҟашәҵар, ашықәс анҵәамҭаз иҟаз аоппозициеи амчреи реиҿагыларақәа рхыркәшашьа ахә шԥашәшьо? аиқәшаҳаҭра иҟарҵаз. Алиас, уара ула ҳалагап? Ҳалагап. Ҳәара аҭахума, ианакәзаалакгьы дипломатиатә мҩала ихҳаркәшозар, иара абарҭ аполитикатә процессқәа зегьы, столгьежьк аформат ала, еиԥыларак аформат ала, еицәажәарак аформат ала ихҳаркәшозар, адәахьы ажәлар рыргәаҟра, ажәлар реизгарагьы акәымкәа, абас ихҳаркәшозар дараӡа ибзиан. Наҟ-наҟ ишҿио аабап аҭагылазаашьа, уажәы иара акомпромисс ҳасабла ирыдыркылаз ицәгьамкәа сахәаԥшуеит сара, ицәгьамкәа сахәаԥшуеит. Наҟ иҟало ахы ҳнарбоит. Дмитри. Уи сызгәалашәо, ҳарҭ, нас, уи иалахәыз ҳауп, апарламент аицәажәарақәа изнык уи аганахьала ицон. Уа, нас, ҳарҭ иалаҳхыз агәыԥ рхы иархәаны, абас аицәажәарақәа имҩаԥыргоз, убарҭгьы алҵшәа бзиа аадырԥшит ҳәа сахәаԥшуеит, нас, ибзиоуп ҳәа, рызынгьы ахәаԥшуеит ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Ажәлар ирҭаху аҭынчроуп, алҵшәаны иҟалеит аҭынчра, еиласрак ҟамлаӡакәа, ажәлар усгьы ргәы ԥҵәахьеит, иахьа уажәраанӡа џьара иҟаларызеишь ҳәа, ателехәаԥшра ахәаԥшрагьы иацәшәо аҿынӡа инаганы иҳамоуп ҳауаажәлар. Уи иара апарламент аусурагьы иаԥырхагоуп, ажәлар рынхарагьы иаԥырхагоуп, изԥырхагамха егьаӡам. Аҭынчра, нас, ҳаԥхьаҟа иҟаларатәы ус агәыӷра ҳамоуп. Ибзиоуп ҳәа сахәаԥшуеит, избап бзиам. Ҭабуп упозициа азы, Витали Шьадаҭ-иԥа, шәгәаанагара. Даара шәарҭара ҳҭагылан, саргьы сыла иабеит, саргьы сыҟан уа, ҳарҭ ҳазҿыз абри наҟгьы-ааҟгьы аинраалара. Избан акәзар, убри апозициа, са убри апозициаҿ акәын са сахьыҟаз, изхысҳәаауа, иаҭахын убысҟан, убысҟан ацәажәара бзиа аҭахын. Уа, нас, ахьҭа икит шьоукы, амла икит шьоукы, ижәны иҟан шьоукы, ифаны иҟан, анахьгьы арахьгьы ауаа узнымкыло аҟынӡагьы амчрақәа ыҟан, аха Анцәа ҳазшаз ҳаихьчеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара абри ҳазлыҵыз аус даара ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иадгылаз, убри ииашан амҩа ҳанызҵаз, наҟгьы-ааҟгьы ҳаинызраалаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, убри ҟамлароуп ҳара ҳаԥсны, убри ҳхы ҳашҭроуп, абри ақырҭқәеи ҳареи ҭоурыхны ҳшаанхаз еиԥш, абри вообще ҳҭоурых ианыхтәуп. Ҳара ҳшаԥсыуоу ҳаҟазароуп, ианакәызаалакгьы уа утәы, са стәы ҟамлароуп. Убри ахьынӡаҳамоу ҳара ҳҳәынҭқарра аҵахь ҳцалотоуп, аҩы даҳхалаӡом. Иҭабуп, Асҭамыр Михаил-иԥа. Ну, мы один народ. В процессе политической жизни могут возникать разные вопросы, разные сложности. Все вопросы мы должны решать сообща, за круглым столом. Потому что жёсткое противостояние ни к чему хорошему для нас, ни к чему не приведёт. Поэтому всегда надо договариваться, потому что мы одни цели, одни задачи у нас. Ҭабуп, Панчоби Наиб-иԥа. Шәдепутатхара абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа ҟалоит, хымԥада, усҟан абжьаҟазароуп адепутат иԥнаго. Сара сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар даара аҟәышра ду аадырԥшит, ҳауаажәлар есқьынагьы иҟәышуп. Ҳара иахьа ҳаҟазаара, ҳаҟамзаара амоментқәагьы аныҟаз ыҟан. Убри зегьы рхәыцт, иркапант аиҳабцәа даара, апарламент роума, егьи абри акы, Аԥсны аиҳабы иоума, егьырҭ роума, аструктурақәа зегьы еидгыланы аус руит. Аԥхьа иргыланы сара апарламент даара џьабаа шырбаз ҳдыруеит, уахынлагьы ҽынлагьы имыцәаӡакәа ицо-иаауа убри зегьы ишаҿыз ҳдыруеит. Нас сара схаҭала акәым, ҳазегьы ҳҟынтәгьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҟалоит, даара иџьабаа рацәоуп, избанзар сара абри саргьы салахәын, издыруеит. Мираб Кьышьмари-иԥа, Аԥсны Мираб Борис-иԥа. Борис-иԥа, Аԥсны атәылахьчара аминистр, егьырҭ аиҳабыра рызегьы, ицәа-имтәаз зегьы абри аҿы ҳкылыргеит иахьа, ҳаԥсны ԥшӡа ахаратәы, ихаратәы Анцәа иҟаиҵааит, уаҳа абри аҩыза ҳаламцәажәо Анцәа иҟаиҵааит, ари дитәын, ари дыстәын ҳәа иҟалаӡом, ҳазегьы аԥсуаа ҳауп, аӡә ҳауп, атәым милаҭ иқәынхо ҳхәы ччоит. Избанзар, уара дара ибаҭахӡам, ҳа ҳазларҭаххо ирҳәоит. Убри ҟамло Анцәа иҟаиҵааит, пату еиқәҵаны ҳазегьы абра пату шеиқәҳҵо жәбо, ҳазегьы аишьцәа реиԥш ҳаидгылоуп, ҳагьаишьцәоуп. Ус иҟазароуп аԥсҭазаара. Адруҳәа ҳазегьы ҳаицны ҳааит, ҳаицныгьы ҳцоит. Абри ауп апату еиқәҵара захьӡу. Ани ара дыҟан, егьи ара дыҟан, уи ԥхашьароуп иахьа. Аамҭа ҽакала аҽеиҭанакит. Ушьҭа аҟәышра хәыҷык иаадырԥшыз иҵегьы иаарԥштәуп. Есқьынагьы хәыҷык аҽынкылара аҭахуп. Исгәамԥхо шаҟоу жәдыруа, саргьы ҳазегьы ҳгәамԥхо, аха уи зегьы уацклаԥшлар ҟалаӡом. Хәыҷыкгьы уаагылароуп, пату еиқәуҵозароуп, аиҳабы еиҵбы ҳаизыӡырҩроуп. Нас ауп аманшәалара аныҟало. Ҭабуп. 15 минуҭ нхеит, шәара ишәылшоит иалкааны ихадоу иахьа Аԥсны аҭышәынтәалара ҟаларц, абри азҵаара аҭак ҟашәҵарц сҭахуп. Салагоит, азин сышәҭозар? Ааи, ааи. Аԥсны аҭышәынтәалара ҟаларц азыҳәаны, сара сгәаанагара сҳәар сҭахуп, доусы дахьыҟоу иҭыԥ аҟны, иаҳҳәап, анхаҩы иакәзар, анхаҩы дҭәы-дыԥха дыҟазароуп, асоциалтә еиҟарамроуп сара сгәаанагарала, асоциалтә еиҟарамра, насгьы иҟоу амамзаара иахырҟьаны ауаа агәҭынчымра рызцәырҵуеит. Агәҭынчымра, нас адәахьыҟа ицәырымҵыр ауӡом. Адәахьыҟоу ицәырымҵыр ауӡом. Убри аҟынтәи ара ихылҿиаауа азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы уажә иаҳҳәозар, абра абри абжьарак абарҭ аиԥыларақәа имҩаԥааго рҟынгьы, аҿар роума, аиҳабацәа роума, аибашьра аветеранцәа роума, атәанчаҩцәа роума, иҳарҭо азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Раԥхьаӡа исыргылар сҭахуп ақыҭа. Ақыҭа аҟны инхо аҿар, ҳхы хаҳго ҳамаӡам, усурҭада ҳанхеит, иара ҳара ҳқыҭа аҟны шәызлаҳахәои ҳәа иуазҵаауеит. Уажә адепутат, апарламент адепутат ақыҭа аҟны днеин, сызлаухәои? Сара исзыршәаӡом, исзылаҵаӡом ҳәа ртәом. Мамоу, сара схала иҟасҵоит, иҳәеит. Џьара усурҭа ҭыԥк ала узласыцхраауеи? Ҳәара аҭахума, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҟны адепутат илшара маҷӡам. Избанзар, ақыҭа инвестициак аҳасабала капеиқәак алагалара, адԥхьалара, аусурҭа ҭыԥқәа ҳәара аҭахума, иара убра инхо аҿар роума, ҩыџьа-хҩык, ԥшьҩык-хәҩык абас рхы ааидкыланы џьара ааглыхра хәыҷык акәзаргьы, бизнес маҷ хәыҷык акәзаргьы, агәаҳәара змоу ацхыраара иҭатәуп. Уи азыҳәаны аҳәынҭқарра аганахьала, ма зынӡа процент змам, ма зынӡа имаҷӡоу процент, акыр инароуу акредит ҳасабала инаиҭаны, абас еиԥш адепутат илшарақәа маҷӡам. Адепутат иара илшо аҟны, ақыҭа ахада иара илшо аҟны ацхыраара иҭаны, араион ахадара дара ирылшо аҟны, абарҭ ҳазегьы ҳҳәоу-еимаданы, ҳажәа-еимаданы аус еицааур, сара агәра згоит абарҭ адәахьтәи, ишԥасҳәари, аӷыӷеибакра, агәҭынчымрақәа рҵыхәтәа ԥҵәоит. Иҭабуп, Алиас Дмитри Гьаргь-иԥа, аԥышәа змоу ауаҩы, игәы иаанаго, ихадоу, иахьа иаҳԥырхагои, ҳназмырхои? Нас абра аҩыза Алиас дызлацәажәоз иашаны иҟоуп, абри асоциал еиҟарамра ус иара адунеи аҿы уахәаԥшуазар, ус еицәырнагоит абарҭ аимакқәа, аха уи аполитикцәа рхы иадмырхәозароуп рхатә интересқәа рҿы раԥхьа иргыланы. Аполитика, са сахьахәаԥшуа, аполитикцәа усгьы нас политикала ихәыцуеит, аоппозициа ыҟоуп, аҳәынҭқарра амчқәа ирыдгылоу ыҟоуп, аха иара ахатәы ҳәаақәа рымоуп дара. Аԥсуаа ҳҿы, хымԥада, урҭ аҳәаақәа иҵегьы хәыҷык еиҵхозар акәхап, урҭ аҳәаақәа урҭымҵуазароуп. Дабыргума, дзусҭатә политикума, ицәажәара зегьы обиективла дазхәыцны дцәажәароуп. Ихатәы интерес, аполитика, абри знык амч рыцнеиндаз ҳәа абас ацәажәарақәа ҟаҵаны, ажәлар усгьы агәынамӡара змоу, хәыҷык ааԥсара змоу абарҭқәа рызынгьы арӷыӷкра марашәа иҟоуп, абарҭқәа рызынгьы обиектив намысла уазнеир, сара нас аилбакаара ҟалап ҳәа агәыӷра сымоуп. Иҭабуп, Витали Шьадаҭ-иԥа. Сара қыҭак сахагылан хәышықәса. Қыҭа азҵаара акәын са спроблема, ҳпроблемақәа зегьы изхысҳәаауа, абарҭ аиҿагыларақәа иҳамоу зегьы еиҭа еизаҳго ақыҭауаа роуп. Еиҭа ахьҭа иаҳархәо, ҳхы иаҳархәо дара роуп. Нас аибашьраангьы ҳхы иҳархәоз 85% ақыҭауаа ракәын. Уи ашьҭахь ҳарҭ, саҭамыз иахьысҳәо, аха аӡырҟәан данаҳба иаҳхашҭит. Ақалақь аҿы ҳааины аӡыԥхала ҳнапқәа ҳаӡәӡәо ҳаналага, рызегь ҳхашҭит, абри аибашьра ҳазлаиааиз, абарҭ рыла ҳшаиааиз. Иахьа ақыҭаҿы аԥара неиӡом. Ақыҭа хазы ҷыдала аԥара зҭыжьтәуп. Араион аҿы аԥара инеиуа, араион ахьӡала инеиуа араион аҿы иаанхоит. Ақыҭа хада инапқәа иџьаб иҭакны мааҭк имамӡакәа Избан, араион иамоу аԥара? Араион иамоу аԥара уи араион аҿы иҟоуп. Уи ақыҭа ахада днеины дҳәаны имихроуп. Ақыҭа ҳара абиуџьет аҟны ҳԥара, ақыҭа аԥара ҳәа имаҷӡоуп иҭоу ҳлафахәы. Егьи ақыҭа дацхраароуп. Аха ақыҭа акарҳауа иҟаҵазар, Дмитри, угәы ишԥаанаго? Ақыҭа акарҳауа хазы аԥара шԥазоуҳажьуеи? Ақыҭа иара иамоуп иара ахатәы смета уажәтәи аҿы, нас, Даара имаҷуп. Имаҷуп даара, уи иашоуп. Даара имаҷуп, аха нас ақыҭақәа рҿы акдырҳаӡом. Иҟоуп ақыҭақәа Амшын Еиқәа иазааигәоу иаҳа хәыҷык акдырҳаратәы аҭагылазаашьа змоу, аха уи ирҳауа иара иҿы иаанхар, нас иара агьзмам, иара ус зынӡаск дҭацәны даанхар, уигьы иашаӡам. Убри аҟынтә ашәахтәи еихшьақәа абас ишаау, Сара убри азоуп, убри азоуп изыҟоу. Убри иаҭахуп ҳәа са сгәы иаанаго, саҭамыз уҿаԥхьа. Саамҭа, Витали Шьадаҭ-иԥа. Абри, мамоу, уи уцәажәахьеит уара. Абри амшын иазааигәоу ҳәа исгәалашәеит. Уажәы ахь амшын иазааигәоу ақыҭа иаҵанакуа агостиницақәа гылоуп, асасааирҭақәа ҳҳәап, игылоуп абуфетқәа, аресторанқәа, аԥацхақәа, абарҭ аналог ршәоит. Рналогқәа рызегьы араион ахь ицоит, аҳәынҭқаррахь ицоит. Ақыҭа иатәызар, ақыҭаҿы иҟалар, ақыҭа шьҭнахуеит. Уи уаантәи иааиуа ҳагьыҟаӡам. Ақыҭа аҟны аԥара ааиӡом. Ус анакәха, шәара шәалырхыр, алшара шәоуеит. Сара абри азҵаара хаҭала ақыҭа азҵаара ашьҭыхра. Сгәы иаанагоит, егьырҭгьы ақәшаҳаҭуп ҳәа. Иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, убасҟан убарҭ имаҷӡам, абри ҳқыҭақәа Очамчыра, Гәдоуҭа ҳәа иҟаӡам. Иахьабалак иҟоуп убарҭ азданиақәа, обиектқәа, аналог абрахь ақыҭахь ииаргар, ҳқыҭақәа ирыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп шәпозициа азы, Асҭамыр Михаил-иԥа. Ну, сегодня очень большой разрыв между селом и городом, большое социальное неравенство. Очень сильно страдают наши села. На самом деле все тяготы, которые возникали перед нашим государством, все проблемы в основном лежали на плечах наших сельчан. Сегодня село, как бы скажем, на задворках осталось. И не зря я вот вернулся к себе домой, в 19-й округ, для того, чтобы сделать всё возможное, исходя из своего опыта и своих знаний. Надо село поднимать, создавать рабочие места. Надо для села создать условия такие, чтобы люди там работали и жили не хуже, чем в городе. Понимаете? Это во всех отношениях, не только горячая вода, там и так, связь. Должны быть доступные кредиты, должны быть достойные рабочие места, должны быть детские сады. То есть полный комплекс тех работ, которые необходимы для города, для села. У нас не должно быть большой разницы. Но это теория пока. Да. Понимаете, без теории же ничего не бывает. Сначала всё планируется, потом всё это исполняется. 20 с лишним лет теории, это много. Понимаете, у нас 20 с лишним лет бардака, есть надежда, что мы тихо, тихо придём к порядку. Следующий герой, Ханчоби, угәы иаанагои? Сара сгәы иаанаго убас ауп, абра, да, хәыҷык ԥыҭк ҵуеит, абри Академиа наук аҿы аус анызуаз, убра дсыман еиҳабыс Георги Алексеевич Ҳәатышьҳа. Дыжәдыруеит, апрофессор дуӡӡа, аҵарақәа, аҵара наукатә кандидат, дыӷәӷәаны дҳамоуп иахьагьы Аԥсны. Убри убас ҳаиҳәон, Доминикантә Республика ҳәа иҟоуп, 10 миллионк ауаа нхоит. 10 миллионк ахьынхо ауаа, 30 миллион рымоуп арахә, 30 миллион арахә. Рызегьы дара рҿы инеины иаахәаны, иганы ауаа ирырҭоит. Ҳара иахьа ҳхатәы акәац ҳамаӡам, ашә ҳамаӡам, акәтаӷь ҳамаӡам, зегь Урыстәыла иаахәаны иааҳгоит, 80 миллион рыхә ааҳгоит. Ҳарҭ ҳаԥсшьаҩцәа иааиз иахьа аԥара иҳарҳаз ахәыҷқәа абжеиҳара уахь иргоит, нас Аԥсныгьы иаанхаӡом. Убри аганахьала, сара азҵаара шьҭысххьан, 7-8 шықәса раԥхьагьы аицәажәарақәа ҳаман. Сергеи Васильевич иԥсаҭа бзиахаа даныҟазгьы аицәажәарақәа ҳаман, ақьаадқәагьы зегьы иарбаны иҟаҵаны иҳаман. Нас аживотноводство бзиа иаабоит аҷкәынцәа рҳәеит, Ҟәланырхәа аҷкәынцәа ԥшьҩык ыҟан, ҩыџьа Абгархықәаа. Иҟаҳҵоит, нас унеины узиацәажәозар, абас еиҿаҳкаауеит ҳәа. Аицәажәарагьы ҳаман, нас абас мчыбжьык аҟарагьы ицхьан, иара Хәаша абольницахь даргьы дыԥсит. Егьыс изырҭақәаз ыҟоуп. Дәрыԥшь ақыҭа, Лыхны қыҭа. Иуҳәарц иуҭаху, ақыҭақәа рҿы Ақыҭақәа рҿы иҟаҵатәуп. Ақыҭақәа рҿы афермақәа гылоуп, аха арахә рымаӡам ауаа. Иахьа иугар аҳәынҭқарра иҟынтә кредит хәыҷык угар, зынӡа имаҷны апроцент. Хәыҷык авозможность рыҭатәуп. Ауа иҟалоит, ани изгаз имацара иакәӡам, иҵегь ауаа адикылоит. Аднаԥхьалоит. 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык, 30-ҩык, нас хәыҷы-хәыҷла уи ҟалоит. Адгьылқәа ҳамаӡами иахьа? Адгьылқәа мыҷхәма иҳамоуп, 90% акгьы зынӡа баша икажьуп. Убра иҟамлои, аандақәа аанкыланы, иаахкааны, иаҳҳәап, ԥшьҩы, хәҩы, фҩык, 10-ҩык рҽеидкыланы иҟарҵаратәы, убри изы аҭагылазаашьа ҳамаӡам иахьа? Аинститут ҳамоуп, Академиа наук захьӡу, 23 шықәса ҵуеит. Иашами? 23 шықәса ракәым, ауаҩԥсы саҭамзааит, аԥҳәыс 10 рыла ахшара длеиуеит. 25 шықәса рыла иахьа еиҿкаазар акәын, ҳара иаҳфаша ҳамаӡам, нахьхьи иаҳҳәаргьы аурысқәа рҿы ҳцоит. Иахьа ҳхатәгьы ҳамазар акәын, иҵегьы иаҳҭишагьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҳалараны ҳаҟалон. Иҭабуп, ишсыҵарҳәо ала, ҳдырраҭара ушьҭа инхаз маҷуп, Шәарҭ алшара шәоуеит, шәуаӡәы шәаналырхлак, абарҭ уаха ҳазлацәажәо азҵаарақәа зегьы иргәаласыршәоит, шәаргьы ишәасҳәоит, ара иҭаҳҩуа зегьы архив аҿы инхоит. Нас шәақәшәахьеит, адепутат шәақәшәахьеит, ирдыруеит, уажәы аӡәаӡәала еиҭа ажәа шәысҭоит, минуҭк, минуҭк, алхыҩцәа рахь шәхы нырханы, ажәа шәҳәар шәылшоит. Ҭацыла ҳалагоит. Ааи, ааи. Ҭоуп. Акыр иаԥсоу абарҭ ҳаф-қыҭак иқәынхо, еиднакыло, иқәынхо ҳауаажәлар. Ҳәара аҭахума, дараӡа иуадаҩуп ари апроцесс аҟны алхрақәа, мамзаргьы ахәӡыргара, аԥсуа ицәеҩа иалаӡам, аԥсуа итәышьҭрам абри ахәӡыргара аҟынтәи шәара шәҟәыӷара шьардоуп, шәара иалышәхуа, шәара шәгәы иаҭаху иоуп. Акзаҵәык сара сажәа хсыркәшарц зласҭаху, абас, Отто фон Бисмарк иҳәамҭоуп, дунеихаан ауаа убасҟак амца рҳәаӡом, аибашьра анцои, ашәарыцара ашьҭахьи, нас алхрақәа раамҭази. Убри аҟынтәи аҵабырги амци шәара шәаҟара иҩыздыраауа аӡәгьы дыҟаӡам. Шәыгәы иаҭаху, шәара шәыԥсы иаҭаху далышәх, убри иалышәхуагьы шәхьаа ихьааны, шәара шәыгәҭыхақәа здышәҳәало, шәгәыӷрақәа зҭышәҳәало, даԥсаханы ажәлар иалырхызаалакгьы рылԥха иманы ҳазшаз дҟаиҵааит, сара сыхәҭаахьеит, дызусҭазаалакгьы раԥхьаӡа снеины идысныҳәалоит, абарҭ сеиҳабацәа роума, са соума сыздыруам, уи шәа шәнапы иануп, иҭабуп. Алиас, уаамҭа уҽҭоугӡеит, Дмитри Гьаргь-иԥа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, иашаҵәҟьаны абра иахьа еидгылоу сҩызцәа рызегьы ԥсуала иааӡоу, намыс змоу, ауаа еицырдыруа, пату зқәу ахацәоуп. Шәара шәгәаанагарала ишахәҭоу ҳәа ишышәԥхьаӡо убри ишәҭа. Шәгәы, шәалхра ажәлар рзыҳәан ибзиахо, шәара шәзыҳәан ибзиахо, ҳазегь ҳзы ибзиахо Анцәа иҳәа, абзиара шәықәзаап. Иҭабуп, Витали Шьадаҭ-иԥа, шәара шәажәа. Сара аҵыхәтәан исҳәар сҭахуп ажәеишьа ҳәа. Бзиоуп. Дорогие наши избиратели, приходите на выборы, голосуйте, не доверяйте свою судьбу чужим людям. Спасибо. Ханчоби. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, аф-қыҭак иҟоу ҳара ҳаишьцәоуп нахьхьынтә аахижьҭеигьы. Иахьа хәыҷык аҭагылазаашьа маншәаламзаргьы, шәара ибзианы шәазхәыцны, шәгәы иаҭаху, иаҳа иаԥсоуп ҳәа ишәԥхьаӡо далшәхрацы аҳәара шәысҭоит. Амала ус иҟоуп, хәыҷы зны-зынла алхра ҭыԥқәа рҿы имнеиуагьы ыҟоуп, ирацәахьаны иҳақәшәахьеит. Аҳәара шәысҭоит, шәызегь алхрақәа рҿы шәнеи, иаԥсоуп ҳәа ишәԥхьаӡо, сааикәыхшоуп, иалшәхыз, ҳазегь аишьцәа ҳауп ара игылоу, ҳнеины ҳаидныҳәалоит, Аԥсны дшахәо аадыруеит, Аԥсны ацхырааразоуп ҳазегь абра ҳазгылоу, саашәыкәыхшоуп. Иҭабуп. Иҭабуп, Витали Шьадаҭ-иԥа, шәаамҭа ааит. Елеонора, сара абра зҵаара бзиаӡак сҳәар сҭахуп, ҳауаажәлар рҿаԥхьа абарҭ аф-қыҭак салзхыз, исышьҭоу иахьагьы алхраҟны исыцхрааз, шәықәзыргылаз, сықәзыргылаз, абарҭ рызегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп раԥхьа иргыланы. Убри аамышьҭахь хочу заявить официально, сара скандидатура аансыжьуеит, иахьа инаркны адепутатрахь снеиӡом, избан акәзар, сара абарҭ игылоу рыԥшьҩык реиҳа са сеиҳабуп. Аӡәгьы издырӡом, са сшцо абыржә исҳәоит. Ирыдсныҳәалар сҭахуп. Раԥхьа саншьа, Ҟәланырхәаа саншьцәа роуп, ҽаанбзиала унеиааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Џьанаҭ. Абӷархықәа амҩа ҳарымҭар Аҷандараҟа ҳазцаӡом. Ааи. Ҽаанбзиала унеиааит. Арҭ Аҷандараа роуп сашьцәа, Игор, Дима Гәынба, Алиас Аҩӡба. Сара хадас аус зуит, Аҷандара хар сымаӡам. Исҳәарц исҭаху сажәа садхалазаргьы, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсҭазаараҿы иҟоу ахаара, аԥшӡара, абри аҩыза аӡәгьы имҳәаӡацт ҳәа сгәы иаанагоит абри астудиаҿы. Сара убри сҳәар сҭахуп, абас хәҩык, бжьҩык, ааҩык ахьықәгылоу иааизхәыцны, мҩакы абас ианаҳҵап, ҳауаажәлар, са среиҳабуп азоуп сзаагалаз. Абригьы ауаа ираҳар сҭахуп. Уи нас сылшареи сылымшареи уи ауаа ирбеит сцәажәашьа. Саргьы абарҭ исҳәаз сажәақәа инажәыгӡарц сҭахуп. Еснагь исшәыцуп. Ҽаанбзиала Анцәа шәишьҭра. Иҭабуп, идуӡӡаны иҭабуп, Витали Шьадаҭ-иԥа, шәара шәкандидатура ықәышәхырц шәгәы ишҭазгьы, аефир ахь шәахьааиз, сгәы иаанагоит уи даараӡа ибзиоу ҟазшьоуп ҳәа. Ҳаҭыр зқәу акандидатцәа, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, шәманшәалахааит, иалырхуа шәуаӡәы, нас сгәы иаанагоит, абри астудиаҿы иусушьа иазкны аҭакқәа ҟаиҵалап ҳәа, иалырмхуагьы алшара шәоуеит ҳара ҳҿы ааира, иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит даҽазнык. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәар сҭахуп, уаха ҳара ҳастудиаҿы ишыҟаз азежәтәи, аацытәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп шәмааԥсаӡакәа шәахьҳахәаԥшуа. Абзиаразы. Абзиараз, ҳаҭыр зқәу. Ҳара Шьадаҭ-иԥа сааикәыршоуп.